Ta pensa so na nos djuntu Ei! Ora viva pesoal, ora viva! Seja ben-vindu a esse kanal, si bu gosta, poi gostu y inskreve si nu bai ka inscritu. Si bu gosta di Beto Dias Suzana bu sta na lugar sertu, ba ta dexa un mensajen di karinhu pa es na komentariu pamodi é des ki nu ten fala oji. Beto Dias sa ta kumemora 30 anu di karera es anu y pa selebra el tene várius shows na tudu país kuazi ki ten kauverdianu el ta ba sta. Nton nhos odja alguns kartazis di shows ki es sta konfirmadu y kes ki inda ka sta, akredita ma na tenpu sertu N ta traze nhos li. Dija lenda ki odja Beto Dias y Suzana Lubrano djuntu é un terapia pa alma. Pa nhos N ka sabi mas pa mi es teoria sta rei di ben konsibidu. Pamodi senpri ki N odja-s djuntu epá N ta alivia, bu sa ntende? Es faze parti di nha infansia y ses muzika tinda ta toka y ben tokadu. Bu ta xinti isu? Dexa na komentáriu pa N sabe kal ki é relason ku ten ku es dos artista. Pa mi, un di kes maior dupla ki surji na Kau Verdi, si non u maior. A Até es tive relasionamentu amorozu, era un kazal. Oji N ka sabe. Es tive uns break uns tenpu, gosi N ka sabe si es ritorna. Bon, si bu atxa ma es ritorna, dexa na komentáriu tanbe. Mas es mostra txeu konplisidadi na Angola, undi ki es stive na show di Zouk Festival, ki kontise es anu, sigunda edison. Es dividi palku djuntu, angolanus gosta des y tanbe es stive na otel undi ta mostra es konplisidadi. Nton é des vídiu ki nu ta ben traze nhos li pa mostra nhos ma Izisti amizadi bunitu entri es dos y ta mostra ma es ta xinti ben tanbe stanu na múzika y partilha palku djuntu. Nton, pesoal, nhos odja es vídiu, si nhos atxa interesanti, nhos kumenta kuza sabi. Ah, y si nhos konporta, dipos N ta traze nhos uns minutus di ses show. Dja nu sta li ta vira pa tudu ladu, nhos odja kel otel ki nu sta nel. Foi rostu mininu. Nu sta li na hotel Epic Sana nu toma almosu priparadu pa Festival oji noiti. Na Baía Luanda, lugar muito bunitu. Xa nu mostra nhos undi ki nu sta. Oi, ki nu ki? Kel kuza li é mutu dodu. Ah, nu pode bai rua? Xama es sinhor li na rua. Suzana, vem pa li. Pa kel ladu li. Nu sta li na rua num kau ki tene piscina. Odja. Um, nu anda si nu ta ba mostra. Ok. Nhos só sta odja. Bom dias. Ok. Nhos é lugar ki nu sta muito bonito, gentis la num priti na. Kel la mostra. Ok. Ok. Nu sta na rua. Nhos oianu. Suzana ba ta fala. Yeah. Era pa nu mandaba fazeba un, un filmagem dias a des ki nu txiga, mas so ki des ki nu txiga também nu sta tudu na corrida e falta internet na rua, etc, etc, etc. Mas agora nu sta li, então como hoje é kel dia, kel dia, kel dia grandi, né? N fla, tem ki ta faze nhos un filmagem pa dexa nhos sabe algo, modi ki nu sta com es nhos ta konsigi sigi algen kuzinha. Mas tem ki olha la li ki é bunitu pera mostra nhos visto visto bunitu mo ki n ta vira kamera ali Ei Luanda. Txeu povu ta odjadu dentro di nos ali li. Bai mas pa la nton vizinho. Bai dimas. Mas pa li. Odja, nu sta li na hotel Sana, Epic Sana. Epic Sana na Luanda. Dja nu faze son check, sta tudu dretu, na lugar bunitu ki nu sta nu sta bai faze nos nos trabadju oji ki nu gosta di faze. E sinseramenti, olha, dja nu tene nos crachá pa nu entra avontadi. Yeah. E nu sta ser ben recebidu li na Angola. Txeu amor. Pur isu ki nu ta fla tanbe pa kes artista di Angola bai Kabu Verdi pa nu recebe-s tanbe Yeah. ku tudu amor, tudu karinhu pamodi nos tanbe li si ki es ta recebe-nu si ki nu ta xinti orgulhosu. di ben pa li, nu ta xinti orgulhozu fla ma nu ben di Kau Verdi ô ma nu ben kriolu. Purtantu, sima N fla nhos, si ki nu debe trata-s tanbe. Aliás, é si ki nu ta trata na Kau Verdi, nhos sabe si. Bon, ta spera ma nhos ta odja alguns imaji di kes festival li pamodi djenti sta tudu kontenti ki nu sta li, prinsipalmenti Beth i Suzana djuntu, es gosta di odja-nu, sima nos tanbe nu gosta di odja-s. Purtantu, é si. Suzana, ben fala. Ami, bo dja ka fla tudu. Bai, minina. Spera pois. Ia ben rar, Suzana. Ten ki fika di kel ladu li. Ia, beita? Ia. Ok. Bom, Beto ia ka fla, normalmente ia ka fla tudo, ma man, é um espetáculo, sempre um prazer de, de volta pa, pa Luanda, pa Angola, né? Uh, o que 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 ta nota txeu e também que música ta juntando, né? A hora que tu começa tu com as músicas, tu ia te sente mesmo, assim, mas tu consegue olha sentimentos das pessoas, é? É um espetáculo e tão txeu amor e carinho e uh, man. Fala mais um pouquinho. Nós é brothers, we are all brothers and sisters, tudo irmãos e irmãs, no trato companheiro direto. Tem vídeo ali que essa ser muito longo, com mim que tem nada mais para falar. Mais tarde, se, se não consigo, não te faz umas imagens, não te põe na, no Facebook, se não, tem pressão também, mas só faz um ao vivo, né? Foi assim também. Vai para ali, senhor. Também se transmite. Beto, gostou claro que Assim próprio, se que direito. Yeah. Então, tem pressão, mas só faz uma transmissão ao vivo, I don't know. Live Na internet. Yeah. Quem está a seguir na, Yeah. na festi, na Zouk Festival, Zouk Festival na Luanda. Acho Yeah. que vocês Mas entram também esta por olho. ser espetáculo. E tem também, o que a menina chama, tem que cantar também? Tânia Senval, Tânia, sim, um, aquela Jean-Michel Rotin, yeah. que é o seguinte também de Zouk próprio, você entende? Banda, um A nós é espetáculo. Cabo Zouk, você entende? Cola Zouk, que está falando coladeira com Zouk, a nós é Esse é- aquela. Também Aí esse, mesmo. esse, esse aqui é próprio que é Zouk, ó, Zouk, Yeah. Zouk. Que é Mas- essa papás. Nós pode estar tranquilo que não estava presente também direto, ó. Yeah. Então, Yeah. bem, bem. Tchau. Bom, não, vai na- não há comida para morrer, fome e coisa não. Ok. Bem, Yeah. um Ai. arroz. Vou pôr mais longe. Beto falou uma rosto, é? Câmara de hoje em dia. Oi. Esperma. Bom dia, ami. Ah, obrigado, Lu, Lúcia Fernandes. Obrigada. Oi, um beijo grande para hoje no sabá almoça. Se não, se que cheguem comer. Sou. Menina! É, que, Ui. O amor que não está contente. Qual, qual bonito. Fixe. Yeah, espetáculo. Não, mas contente se não há de comida agora, tá bom? Sim. No beijo, senão nunca dá de comer. Tchau, Pois, e também fica nunca direito. podemos entrar para Beijos grandes, yeah? Até mais tarde. Tchau. Dipôs di odja vídiu, N ta spera ma nhos ka imusiona ao pontu di tra lágrima, ka? Má si for, ta ser un lágrimas bon. Si nhos repara, Suzana é muitu meiga, N gosta txeu di se karisma. Beto Dias é un poku tímidu frenti kâmara i un dia N ta traze nhos es li komu nha konvidadu spesial. Ha? Si bo é fan i bu krê txeu, dexa na komentáriu pa N sabe. Partilha ku amigus ki bu atxa ma ta gosta di odja es vídiu, ok? Mas antis ma N fla nhos, nhos odja un txerinhu di ses spetákulu. Pessoal, por hoje é tudo, ya? One love.